Hálendi Íslands á auðvitað að verða þjóðgarður á Íslandi og þjóðgarðar eru þekktir út allan heim og ef farið er að spilla þeim þá eru margir sem að koma til með mótmæli ekki aðeins að segja þjóðin sjálf heldur fólk út í heiminn sem vill ekki eyðileggja jörðina og ég bara bíð eftir því að það verði sem allra fyrst samþykkt að gera hálendið að þjóðgarði.